On ITV. Behind her photography and jewelry line, the sky truly is the limit for her tenacious personality. Iwe bwe yakukobye wayizeemu ki? Nze ate namwizeemu, nze nategeire nga ebigambo bye tali kuba mutangaavu. Ayogera kino. Nakwegeresa obukodyo obwotegeerwa omuntu omuyaaye n'atali muyaaye. Oyo omusaadha mulimba. Kalibala. Otagukuba, otagukuba. Otagukuba. Bana nze nali ga poliisi. Poliisi taikiriza kusaanyaawo bulamu. Gwidatu guno omusota. Wulira osooka ghanonereza omusota ogwo tugugeme. Ani? Tugubuuze emisota ginaajo egindi girigha. Ani agusindika okwidda mu nyumba? Era lwaki guje tufune obudulizi. Guno omusota. Me tugutwale mu kooti. Ah, ah, mutaguyita. Mukimpeera ano tuyingire tugugeme. Kalibala sookayo. Baba, oli kwenda omusota gunuma enfe. Mama ja. Nze mundeke. Musookayo tugemu. Buti w'omusirikale. Sookayo. Eh, baba, iwe wa poliisi eino ja. Mpeera ano nze bwe naasookayo wida kumbona gutegeere nti ndi ga poliisi gulumuke. So buti mwe ba civilian musookeyo tugugeme. N'ebirowoozaamu nga tiidi. Ate ki? Ate ge tedi bye wankobye nti Christmas etuuse. Nti nakubalira ebintu bye tuli kwetaaga. Baba, baba ninze nina bye ndi kwenda. Ebiki? Ndi kwenda nje ku bouncing castle bampe kuno obusente bwe nalyamuko omuco mu musente awo neda firimu. Ono omwana yena yeetaaga sente da Christmas. Era bye nakubaliire nasookeire ku mwana ono. Nakobye nti leero kanivoninje edh'abaana. N'omwana waife twenda aje kweyazaane ku ni baine. Omutwe gwe guziramu magezi osanga bw'anaazaana ku ni baine anaafunaku ku magezi. Eh? Ebyo naabitaawo naabala ebintu bye tunaatwala mu kyalo ewaife. Naabala ekiteeteeyi kyange n'emmere yeene gye twidha okulya wano waka. Aye ku mulundi guno ebintu bya Christmas by'oli kunsaba bingi. Aa, n'ebyo bye nasaba n'omwaka ogwo ogwaire waliwo kye nongeiremu. Kale kamukubire. Ani? Onalebo ne MP waife. Eh, mukubire omusaadha oyo omukoleire ino mukubire. Ate wamunoneza n'akalulu. Eh, mukubire. Va mu kalulu ng'amunoneza. Bagabanga n'ebintu abo bawonalebo buli mwaka nga gugwaku. Asobola Kamukubire ndogere. Baidi obutagema. Baidi agema nzandidi nambe naje. Eh, yese onalebo. Yesebo. Muli mutya yesebo. Ankubuzeeko aye nga ndi mu kyalo nakunkulu. Era no mbaire ndi saba onalebo. Eh, nga bwe mwakola, nga bwe mwakola ku nankani mu constitution bino ebya age limit. Eh, mwayongezaayo emyaka. Aha. So mbaire ndisaba nti mutuyambe era mwire mu mutyame. Ni Christmas mujongezeeyo. Nti abantu bali ghano nzira na sente dapa mujongezaayo ndakuba anooniiza. Eh, sebo. Kale ojja kwiramu onkubire. Kale kale. Akuya ajja kwiramu ankubire. Kugema ku kyati. Muna Christmas bajongezeeyo. Ng'ate erina kuseeta kumpi. Kabagigeme ku bajongezeeyo. Kugiseetula mu bwa katono kati. Kusoma bitabo bya nembo? Mbe ndisoma Bible. Oli waawo? Ndi mu bikolwa by'abatume. Abo mbayidde awo. Buti bali mu kuzimba lyato okutaasa bantu mataba. Mu bikolwa by'abatume? Nze nsoma ino Bayibuli. Nga tikubonangaku ng'osoma Bayibuli. Tera ino okusoma ebitabo by'eddiini ini. Aye lwaki osiiba ino ng'osoma Bayibuli? Nenda kujja mu igulu. Mu igulu? Oli kujja ali? Kujja mu igulu. Aye igulu n'ensi oba igulu ni geyeena byona byona biri wano mu nsi. Wano ku nsi? Mbi. Asooka obona embeera eri Uganda. Omusana bwe gutukalakata muno. Abandi bali mu igulu abandi bali mu geyeena. Olavuga Prado, olatambuza bigere. Wano kai eno geyeena gye tuli mu wano kai ife. Tosobola kufa kai Katonda n'akwongera okutwa mu geyeena yindi. Here. Swengere! Mzee. Mzee, basebo. Eh, mwide munambe kwa to. Eh. Ati nze nkuwulire ng'okuba eng'ombe. Buzibu ki ye bulaza? Motoka enfiireku. Motoka enfiireku. Tuse wano ng'ezikira. Ezikiire. Aye tindi wano bamakanika bali kuwa. Bamakanika? Mm. Aye ffe beene tuli bamakanika. Eh. Muli bamakanika? Tujja kutereekeza. Buti kangicekinge ku kyoba okole. Igula ku buutu. Wekajibala vayo. Ah, iwe sebo omulenzi. Wangi? Ndikoba buutu ya mbere. Igula buutu ene ey'embere. Sembera yo. Igulawo. Oh, wano walungi. Walungi wano gala mugu gazira tabu. Kalibala. Wangi? Ningirako ku number plate obono be eri obuzibu. Ene ey'emberi. Ah, ah, tuli mberi kai kyandi kyandi nze omwene jofune yo. Eri ya kirini yoka. Ah, number plate nnungi. Vayo. Vayo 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 eri. Aye, motoka eno yiyo. Yange. Omaze nayo ebbanga ki? Myaka ebiri. Myaka ebiri? Eh. Bw'obaire ova eka otalimu amafuta? Mitwalo 6. 6? Mm. Obaire otangamu emeka? 50, omutwalo. Maama nze. 50. Menga atyamu 6. Bwona bulwaire. Moloka ogizindwire. Moloka efunye buti ebizibu bitirivu era tiddi ng'onaava ghano. Bw'oba obaire otangamu 50 buti otalimu mitwalo 6. Moloka efunye obuzibu. Efunye atyataaka. Motoka efunye obuzibu ku sitiika diboneka dikubye. Motoka efunye bizibu ky'obundi kalibala. Atuwe sente. Sente, dai. Tumusindika aje. Kalibala. Ndi musanufu ino. Aye mutoyogezeza mwana wange. Eh. Leero ndowooza obona. Aye nti okwogera kiyambi. Era Kiyambye kitya? buyambi bwo. Kuba nguli kyayogera ne mukoba nti munaba mu kibiina. Osome. Eh. Ya tiyandibise kambone. Aye endagano mu magezi gange. Muna bali kusoma. Mwebale kunkokinga. Ebirabo by'omwana ojja bigula. Ekirabo omwaka guno nti wangwire. Buti olijja mu kibiina ki. Kodi. Sanga era nkukasolo. Tyamira kwa abaserikale. Kyentabonanga ku wano. Omwana wange asomye bulungi. Eh, asomye bulungi. Obaide atyamire nangano. Yabaire wakubiri Yabaire ku baana wakubiri. kikumi. Ku baana 10. Ojja mu kibiina English. kindi. Yamufunye 78. SST wuno 98. Math wuno yamufunye 77. Bwabaire bwangu. Science 10. Linda kwaye. Ebale kusoma. Promoted to Ako esalina ki? Kalibala. Kalibala. Ni kalibala. Aye bati mwasomye ku lipooti. Ai kugisoma Kuno ku. kuli kunti Namukasa Flora. Namukasa Flora. Kalibala. Wangi. Eno report gagitwerera. Otukobye oti yiyo. Ono ntyama naye ku desk endala. Bw'otyama naye kitegeeza nti ni report mukozesa ndala eyo. Waliyo report ya mwine. Aye ngera nko kasola be kuva butayidda mbaire mbise. Chosen to be Miss August in the GQX 20. This is I, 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 I TV.